Putting out is Robert Kelly with Vitwi imizuzu amathenzi beyi-17 nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi yaka in fact ibethile intsimbi yaka 10 o'clock sincokola noPam Mda, social worker. She's live in our Queenstown studios namhlanje sijonga undetectable equals to untransmittable laa nto ke siyibiza ngobana ke ngu-U equals to U. Hayi bayephi ngoku? Okay. Uma mjeuka mafunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nochuma mjeuka on Matsakane exclusively on Vukani sinaye noLazo Larheka Ntamehlo yena ke yi-training coordinator balive ke phaa in our Queenstown studios. Sizawuqala ke ngoku usincokole nabo sanungena masikubulise wethu sikwamkele. Enkosi kakhulu ngokhetha thina. We are on 90.6 98.4 napha ke ku-99.9 kukenjalo. Stream us live on www.vukanifm.org.za. Ladies, good morning and thank you so much for joining us. Molweni bethu. Masibulele msasazi wam, sibulise kubaphulaphuli be-VCR. NdinguPhakama wakwamda, ndihamba nogxa wam. Sichazelazi. Mandibulise msasazi nabaphulaphuli basevukani community radio. NdinguLazo Larheka Ntamehlo osebenza njenge-training coordinator kwa-TB-HIV Care NGO esupporta u-Department of Health. Okay, thank you. Thank you so much sisi siyabulela. Pam, sizawuqala ngawe. Namhlanje sincokola ngo-U equals to U. Omnye umntu might not be familiar with this term. Sithetha uthini xa sisithi U equals to U? Xa sisithi U is equals to U, sithetha ukuthi undetectable is equal to untransmissible. NgesiXhosa sithi is equal to A. Into ethetha ukuthi xa ingabonakali ayosuleli. Ithetha ukuthi ke loo nto leyo umntu kufuneka etye i-treatment yakhe okanye should I say yenzeka loo nto leyo xa umntu esitya i-treatment ngendlela erayithi. Athi xa ejongwa, uyayiqonda mos uba xa utsalwa igazi uzawujongwa. Xa ujongwa uphinde uyotsala uzawunikwa i-treatment utsalwa igazi. Xa uphinda futhi within 3 months uzawutsalwa kufumaniseka into yobana intsholongwane egazini lakho ayibonakali. Ayinyangekanga mntanasekhaya, masiyilungise because abantu abaninzi baye bathi ayinyangekile iphelile. Ayinyangekanga. Just that intsholongwane icinezelekile, nto leyo ethi qhubekeka ke ngoku ne-treatment yakho. Now that ingabonakali usengazala abantwana aba-HIV negative, ungatshatala noneqabane eli-HIV negative. So ihamba apho ke msasazi wam. Laz, as a training coordinator, when you are responsible kwinto yokufundisa OPAM about indaba ka-U equals to U, how do you see le undetectable, untransmittable, fitting broader picture of HIV prevention as well as ukhathalele HIV? Enkosi msasazi kakhulu. U-U is equal to U. U-U is equal to U. It's a campaign. Yeah. Awareness kubantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Sibakhuthaza ukuthi ba-achieve esi status sika-U equals U. Indlela encedisa ngayo kwicala lokukhusela ugawulayo. U-U is equal U. It's part initiative treatment as prevention. We have 8 preventive strategies for HIV. One of them is treatment as prevention. Kaloku msasazi nabaphulaphuli basevukani, xa umuntu ethe wasulelwa yintsholongwane kagawulayo, intsholongwane iye itargethe ncakasana CD4 count, CD4 cells ezipha kumajoni omzimba ilwe nazo. Kubonakala into yobana amajoni omzimba omntu ayehla, intsholongwane yona iyenyuka. Ukanti xa umntu esitya iipilisi zakhe ngendlela efanelekileyo, amajoni omzimba afumana ukomelela, intsholongwane kagawulayo ihle, le nto kuthiwa yi-viral load, izinga likagawulayo egazini lakhe lihle libe kwiqondo lokubana kuthiwa ibonakale kodwa kungathi iyosulela. U-U is equals U lona ke uaplaya njani? Uaplaya xa ethe umntu watya iipilisi zakhe, ii-ARVs,
ukhuselana ukushicilela intsholongwane kagawulayo for iinyanga ezintandathu engaphumlanga ezitya rhoqo ngexesha agqibe ngalo nonesi wakhe ekliniki. Athi xa tsalwa amagazi kujongwa izinga kagawulayo, le nto sithi xa isikhumsha yi-viral load, kufumaniseka into yobana ishicilelekile ingaphantsi ko-50. Apha eMzantsi Afrika siyijonga sithi ishicilelekile xa ingaphantsi ko-50 copies egazini. So xa kunjalo ke ii-chances zokuba umntu usulele iqabane lakhe elingachaphazelekanga ugawulayo zingu-0%. Ukanti ii-chances zokubana zosulele umfazi okhulelweyo usulele isana lakhe alukhulelweyo ngu-1%. Kodwa ke abantu mhlawumbi abafana nabo basebenzisa iinaliti ukuze basebenzise ii-drugs, bahlabana ngeenaliti, alukho uphando luthi abosuleli. Uphando lenziwe kubantu kujongwa le method yokusulela kuthiwa yi-sexual intercourse. Zenziwe ke le nto ke-research nge-research kujongwa ukuthi inene nyhani le nto kaUse Qualys iyasebenza na. Kube nee-research ezenziweyo inoba ziyaphaa ku-5 kumazwe ngamazwe apha elizweni. Ngoba kaloku le nto kaUse Qualys ayonto yaseMzantsi Afrika qha, yinto yelizwe. Kunesayensi ke behind lo Use Qualys, into encedisayo into yobana ukubonisa ukuthi inene nyhani le nto iphandiwe, akuvelanga nje kwavukwa kusasa kwathiwa uUse Qualys uyasebenza ukunciphisa ukosulelana kugawulayo emaqabaneni ngokwabelana ngesondo. Lenziwe i-research yokuqala yenziwe ithi xa ibizwayo kuthiwa ngu-HPTN 052 study. Ubuyenze phi esi study? Senziwe across Africa, Asia and America. Apho kuye kwathathwa i-serodiscordant couples. Xa sithetha i-serodiscordant couples, zii-couples zokubana omnye kula maqabane u-HIV negative, akachaphazelekanga yintsholongwane, omnye uchaphazelekile and yaye ube kwi-ARVs for more than 6 months. Bahlaliswa abantu bajongwa, iikhapule beziphaya kwesa study kwa-enroll about 1,763 yabantu. Out of the couples under the studies, akukho nanye ikhapule ebonise into yobana abantu bangosuleleka xa iqabane lakhe lisitya rhoqo iipilisi zayo. Ibe liphando lokuqala ebelenziwe ke kuloo mazwe. Kuphindiwe ke kwenziwa istudy ekuthiwa yi-Partner 1 study xa ibizwayo. Nalapho kuthathwe i-serodiscordant couples. Kwezo serodiscordant couples ezi-548 ibizi-heterosexual couples, apho kuthiwa enye ipartner ngumntu wesilisa, enye ikhapule ngumntu oyindoda, omnye enye ipartner ngumntu ongumfazi. Kwaphinda kwathathwa 340 gay male couples, apho abantu abangamadoda abathandanayo. Kukhangelwa into yokubana inene nyhani le nto yayo-Qualys iyasebenza na. Nalapho kwezo couples khange ibe kubonakalisele u-0 cases ze-HIV transmission when kuanalizwa elo phando. Elo phando ke lenziwe kwi-European countries. That was Partner 1. Okwesithathu kuphinde kwenziwa uPartner 2 study. Usenziwa uPartner 2 study yena wenziwe kumazwe ngamazwe, kujongwa intoni i-gay male couples. Ithi loo nto noba abantu bangamadoda bayathandana nabo banakosulelana ngogawulayo through i-sexual intercourse. Okwesithathu kwenziwe ke opposite studies nazo kujonga i-gay male couples. Imba ngoba kujonga kwi-gay male couples, siyayazi ukuthi kwi-homosexual couples ezona couples at risk kakhulu iba zi-gay male couples more than i-lesbians. That's why kuthethwe the risky couples which are gay males. So kona ke msasazi ndiyafuna ukuthi ngenxa yesayensi endigqibo ithetha apha yenziwe izitadi ezenziweyo ithatha iminyaka ke kusenziwe izitadi kufuna uqinisekiswa nyhani i-HIV awunako yoyisulela umntu wakho uba ngaba usetreatmentini ye-ARVs for more than 6 months, uzitya iipilisi zakho rhoqo. Kodwa uba ngaba ubonwa ngophuma ungatyi rhoqo, asiyigaranti into yokuthi soze usuleleke. Mandiphefumle msasazi, enkosi. Enkosi kakhulu, siyabulela kakhulu ngale information broad kangakanana. Pam, do you think indaba ka-You Equals to You inayo indima enkulu eyidlalayo ukunciphisa istigma kwi-HIV?
Msasazi wam, indima ka-U is equal to you inayo indima eyidlalayo, but sisenoxanduva lokufundisa abantu bakuthi into yoba kubaluleke kanjani ukuthatha i-treatment, because abantu abaninzi basabaleka i-treatment not knowing into yobana xa uthatha i-treatment right you live a normal and a healthy life, and also uzawukwazi ukuba nabantwana, uzawukwazi ukuqhubekeka nobomi. Also, or the last part is that i-HIV ayibulali. Abantu bakuthi there are still areas whereby ufumanisa into yobana akafuni kwa treatment le. We still have got high number of people, I think it's 1 million gap. That is the new campaign eqaliweyo yabantu abalahlekileyo apha eSouth Africa, abantu that were started on treatment, that we have to go out there and look for them. Abo bantu ndiyafuna ukuthi msasazi wam abanalwazi lokokuba xa usithi treatment yakho ude ufikelele kulo new status which is u is equal to you. So kubalulekile into yobana i-information about u is equal to you siyisasaze, siyikhwaze whenever we get i-chance, sixelele abantu into yobana buyela back kwi-treatment. Noba wawuyiyeke nini asisazubuza ngoku, but sifuna umntu ozaba kwi-status esithi mna intsholongwane yam icinezelekile, nto leyo ithi I'm virally suppressed. We should make it fashionable, by the way. Wonke umuntu makayazi into yobana ukuphila nentsholongwane kagawulayo, it's not a death sentence, but into ethi ndiyaphila njengamntu oneswekile, ndiyaphila njengomntu one-epilepsy, ndiyaphila njengaye nabana one-chronic illness. But ngoku masisuse esi stigma, because abantu abaninzi basabaleka into yobana hayi ndi-positive, ayisabulali mntasekhaya, ayisazenze ezaa zinto yayizenza. Inye ipilisi etyiwayo ngoku, the new treatment ekhoyo iyi-1 uyiginye ekuseni uyiginye ekuseni uye egruvini ayisenanto mntana sekhaya, ayisoyikisi, ayisadifomi imzimba, ubomi buyaqhubeka nje normal. So i-challenge esisajongene nayo ke msasazi wam kukufundisa abantu bakuthi. You've mentioned into ebalulekile kakhulu into yobana there is a gap yabantu abalahlekileyo abayi-1 million apha eSouth Africa, and I just received an inbox from umphulaphula. Unfortunately asizokwazi ukumdisclose, anonymous, usithumele imessage. Pam uthi anonymous apha ebehlala, ndizakwenza umzekelo, bendihlala eCala, ndithatha i-treatment yam eCala kakuhle kungekho nto. Now ndimuvile ndiyohlala eQueenstown. Uthi that's where there was a disturbance, if I can put it like that, because wayeka ukutya i-treatment yakhe after emuvile to another city, and it's been years engasayityi i-treatment. Sithini kwi-case enjalo? What do we do? Kwenzeka ntoni? If what do I do if ndifuna uphinda? It's been 2 years, 3 years, 5. Ndifuna uphinda ndiyothatha i-treatment yam kule situation ekanjena. Ndiqala kwiphi? Ndiqala phi? Enkosi msasazi wam, ndifuna ukuthi kumphulaphuli akavuka avasa abheke ekliniki njengangoku uvuka uhlambe mntana sekhaya ufika ekliniki uthi ndandisitya i-treatment. We have got what we call a welcome back campaign. Welcome back campaign uyakwazi even if msasazi wam ukuba ngaba ubusuke eKapa wa-end up ubambezeleka ungakwazi ukuphindela uphelelwe yi-treatment yakho, uyakwazi uya kumaziko ezempilo ufike ucele utsho into yobana ndizawuphinda eKapa, ndingumntu waseKapa. But in this case uthi uneminyaka, usisi makaphinde or umphulaphuli makaphinde aye kwikliniki ekufutshane kuye afike achaze into yoba ndandisitya i-treatment, ndicela ubuyela back to i-treatment. Akubuzwa into pha. And enye yezinto esiye sizikhuthaze ke msasazi wam is that xa uhamba usumka eCala usize Komani, yiya kulaa kliniki yakho ubusiya uthi ndizocela i-transfer letter, so that uzobhalelwa into ezawucacisa into yobana utya eyiphi treatment, because zahlukahlukene i-treatment zonke zezika-HIV, or should I say ezi-ARVs zonke, but kukho line 1, kukho line 2, kukho line 3, line 3 khona lazi, line 1, line 2. So uyaxelelwa ke ngoku, uyabhalelwa phaa eleteni yakho uba loluphi olu hlobo lwepilisi ozityayo. So ukuba ngaba uye wahamba ke mhlawumbi ngokuqubuliseka ungabi nayo i-transfer letter, uye ekliniki mntana sekhaya, because awukwazi ukuphila ngaphandle kweepilisi zakho. Uba ungumntu otya i-ARVs uyanyanzeleka uhlala unazo. Mamela kaloku mphulaphuli, i-ARVs ziyayicinezela intsholongwane kagawulayo. Ndidla ngothi xa ndithetha intsholongwane kagawulayo xa isemzimbeni wakho
kufana nespring. Uyasibona ispring? Once Yeah. usinyathele ispring siyacinezeleka, but ususa kwakho olwanyawo iyantinga or siyantinga esa spring ubone uba singakubetha nasebusweni. Injalo ke intsholongwane xa usitya i-treatment iyacinezeleka, ipresse ke to an extent that kuthiwe ayibonakali. So wena mntu othi ndisuke ecala ndiyeze komani, vuka uhlambe uye eklinikhi ufike uzichaza into yobana ndandisitya i-treatment andisayityi ngoku. Uzawuri-initiathwa, kukho loo term, that is uzawubuyiselwa back to i-treatment, unikwe i-treatment yakho, uqalise utya iipilisi zakho, uphinde uxelele into yoba uzawubuya nini na. Xa uhlele endlini ungazityi iipilisi zakho mntanasekhaya, umonakalo uya usanda. Into ethetha ukuthi intsholongwane iyawutyhutyhatyhutyha umzimba. Umvile uLazola apha esithi ethetha ngee-copies ezisemzimbeni. Intsholongwane ke iyaziphinda-phinda apha emzimbeni wakho ibe zii-copies, uve kuthiwe une-million copies, because kaloku akho nto iyinqandayo, akho nto igileka kuyo i-treatment, akho nto iyicinezelayo. So ukuba ngaba kwenzekile noba wawuseKapa noba wawuphi, uba ngaba kwakuthiwe u-HIV positive, ngoku awusekho kuloo ndawo wawukuyo, buyela back to iklinikhi ekufutshane yakho, ufike uzichaze, uzawubuyiselwa back to i-treatment. Mandongeze sasazi Yeah. kuxa wami. Kulo mphulaphuli unale ngxaki. Yeah. Kune-program phaa kwa-health ekuthiwa ngu-Double Up. Yi-program abantu bayadikhentwa. Urhulumente ngokuthi inkonzo maziye ebantwini. Uyivile isikhalo sabahlali sokuthi abanye abantu bayaphangela, baphangela kwiivenkile apho kuvulwa yonke imihla. Umntu akanatshantsi ekliniki njalo njalo. Abanye abanamali zeebhasi zokuya ekliniki njalo njalo. Wabuya urhulumente waza ozomamela abahlali, weza nenkqubo ekuthiwa ngu-Double Up ekade ibizwa ngoba nguCCMDD, apho umntu afumana ii-parcels zakhe. Into eyenzekayo, usisi wasecala, umzekelo, uba ngaba uhlala ecala uphangela eKomani and uyayithanda ikliniki yakho yasecala, akunyanzelekanga uba uze kwiikliniki zaseKomani. Into wena uyenza, utya iipilisi zakho khona ukuze ukhwalifaye ungene kulaa program. Kufuneka ube utya iipilisi zakho, intsholongwane yakho ishicilelekile. Xa utsala intsholongwane yakho ishicilelekile, i-viral load yakho, uye khwalifaye ke kule program sithi besasikade siyisandula uyibiza uba ngu-CCMDD, ngoku ngu-Double Up. Kulapho abantu abatya kakuhle iipilisi zabo bayakhuthazwa ngokubana banikwe ii-parcels, bangezi rhoqo ekliniki. Uzawunika ii-parcel eklinikini yakhe kule yasecala, enzelwe nokuthiwa si-script for 6 months. Iipilisi emveni kwe-3 months uyakwazi uzikhethela apha eKomani. Apha eKomani sinazo ii-external pick-up point ezifana nooClicks, ezifana nooDischem. Azikhethele uba ufuna uthetha kwaClicks, ufuna uthetha kwaDischem apha eKomani. Kwinyanga, emveni kweenyanga ezintathu, uhambe uthatha ipasile yakhe kwaClicks, aphinde ekliniki yakhe nini emveni kweenyanga ezintandathu. Lilonke uzawuya ecala kabini qha ngonyaka xa kuyothini, kuyojonga ukuthi iipilisi zakhe zihamba kakuhle, zimphethe kakuhle, akho zinqala, kuthiwa u-renewal ye-script. Uya only kabini qha ecala. Ezinye iinyanga ezimbini uzawuzithatha iipilisi zakhe kwaClicks, ngoba urhulumente ngoku abantu banika iipilisi zeenyanga ezintathu. Uzama uhlisa elaa xesha lokuza qho ikliniki, abantu baphelelwe yimisebenzi, abantu baphelelwe yimitshato njalo njalo. Ekliniki ngoku uya only kayi-4. Uba ngaba ukhethe ukuya kwi-external pick-up point, uze external pick-up point kabini ngonyaka, uye ekliniki kabini ngonyaka. Apha eChris Hani ke sine-external pick-up point ezininzi kwiindawo ngeendawo. Xa umntu eseklinikini yakhe efuna uhamba efumana umsebenzi, umhlawumbi uhlala eKomani ufumana umsebenzi eCradock, ufumana umsebenzi ecala, makabuze nesini yakuthi angabakho external pick-up point na apho ndiya khona. Ngelinye ixesha abantu baphangela nasebantwini emakhitshini. Ufanise ubana umkeli wathatha i-transfer letter, afike kuloo ndawo angaphatheki kakuhle, funeka ephinde wabuya. So ngoku asinyanzelekanga abahlali into yobana sithathe i-transfer letter. Uyakwazi ukuthi enesini yakho, ndicela undifake ku-Double Up, undinike ipasile, ndizayithatha ipasile apho ndifumene khona umsebenzi. Uyayithatha naphi na ipasile. External pick-up points zohlukehlukene kwiindawo ngeendawo apha eChris Hani sinazo i-external pick-up point. Enkosi. Inkosi kakhulu. In closing, ngenxa yexesha ndifuna nje ilizwi lokugqibela kuwe Pam nakuwe Les. Enkosi msasazi wam, akabikho nditshintshileyo baphulaphuli be-VCR. Ndisathi ngelaa xesha wawuxelelwe ngalo, because kaloku sisatsho isenye ivangeli esisasazayo sithi xa icinezelekile ayibonakali. Ukuba ngaba kuthiwe thatha iipilisi zakho, bambe elaa xesha mntanasekhaya, ungayenzi imisteyikhi yokuhlala ungenazipilisi. Inkosi kakhulu. Inkosi kakhulu. Les. Msasazi, ndifuna ukuthi kubaphulaphuli mabazi ukuthi ukuphila nentsholongwane kagawulayo akokuphela kobomi. Sinako ukuphila uba ngaba utya nje iipilisi zakho, intsholongwane kagawulayo ishicileleke,
unako uphila unako utshata umntu ngokwephila nentsholongwane kagawulayo. Nowadays ndifuna ukhethe lo mntu uxelelayo ukuthi HIV positive with i-viral load suppressed than into yobana uthandane nalo mntu ungamaziyo. Umntu osafe ngulo umaziyo. Qha ukwethu nje thina abantu basapota abantu abaphila nogawulayo masiqiniseke ukuthi bayatya ipilisi khona ukuze bazofumana the new status yokwaziyo. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu, before ndiniyeke ladies, ndicela nje simamele i-voice note yomphulaphula. Sasazi ngumphulaphula, ndicela undibuzele if you do have a chance that ungayibuza le nto. Okokuba ngaba unganikwa i-transfer letter from any other province, ufike futhi eKomani again, ufike uxelelwe ngama-symptoms that unokwazi into okokuba ngaba ufumane le treatment, like to being forced ukuba ngaba uthathwe ngamapolisa uzokwazi ukufumana le treatment. I-other treatment, not i-HIV. Andazi nokokuba ngaba funeka uba ngaba umuntu o-HIV positive funeka bapha abhitye na xa ndiza kwenza umzekelo ngayo into yokokuba ngaba i-HIV positive. Omnye kuthiwa makophule ifestile okanye makakhule impahla ahambe ngaze. Zii-symptoms that baza kukhupha imedicine. Ichaza ukuthini loo nto leyo xa ngaba unoze undicacisele ngayo ndive nje. Uba ngaba ungandipha nje ndiyayazi into yokokuba ngaba i-HIV but kukhona esinye isifo esingesinye nje. Enkosi msasazi. I'm not sure if you got that. Sasazi enkosi ndiyayifumana. Okokuqala mandiyitsho into ukuthi intsholongwane kagawulayo asiyidiagnose ngokweempawu. Idiagnoswa ngoba sitsala igazi sijonge egazini ngoba ikhona okanye ayikho, nothi nge-signs and symptoms. Okwesibini ke into kagawulayo, into yothestela intsholongwane kagawulayo eMzantsi Afrika ayikanyanzelwa. Umntu ufuneka enike i-consent for uba simtheste. Silandela the guiding principle for uba sitheste umntu, asimtheste umntu engavumanga asinike i-consent. There are only certain cases apho umntu anyanzelwayo in terms of maybe mhlawumbi kwi-perpetrator ye-rape, whereby i-court case ke inyanzela uba lo mntu mhlawumbi kuthiwa udlwengule makathestwe for ugawulayo. Nje azikho esinye isizathu sobana sinyanzele umntu athestwe for ugawulayo, akanyanzelwa at all. Pam, yes, uphendule kakuhle kakhulu le. Mhlawumbi ke izifo azifani ke msasazi. Kukho izifo ezosulela eziphepha zalapha emoyeni njengoba kusifana ne-TB, uyabona. I-TB ke xa une-TB ubeke engciphekweni mos nabanye abantu. Kulapho ke ngeke ngenele ezinye stakeholders xa ungafuna utya i-treatment. Kungele clinic committee, amapolisa njalo njalo, because kaloku ngoku ubeka engciphekweni nabanye abantu nothi wena wedwa. Kodwa yena ugawulayo yena ayikho nje icase yoba umuntu anyanzelwe ngoba lo ugawulayo uhlele kuwe phi egazini lakho. Enkosi mhlasazi. Okay. Pam, uthe xa ubusicacisela umphulaphuli makaphinde afike athi ndandiyekile i-treatment 2 years ago, ndicela ubuyiselwa kwi-treatment, akho ndizawubuza. Ungunontlalo-ntle. Uthi imessage engenayo apha yomphulaphuli, Chuma, we cannot run away with the fact that basijonga kakubi and bayasingxolisa onesi. Uthi umphulaphula, I have a cousin eyekileyo ukutya i-treatment and uyoyika uphinde esibhedlela because usijonga kwakubi so une-2 days oyimisishileyo. How much more xa une-2 years? But before you respond to that, nasive voice note. Oh, okay. Even nangoku Chuchu uthi userayithi akakabi nanto, andiyazi enziwa yintoni and futhi asebenzisa i-condom. Okay. Even nangoku Chuchu uthi userayithi akakabi. All right, Masi. Can you respond to that text from umphulaphuli Pam sizoyivala? Enkosi Chuchu, Chuma, masiqale apha. Sithetha ngempilo yakho apha. Sithetha ngobomi bakho apha. The mere fact that you have missed a treatment or you are no longer in treatment, go back. I said when I was talking earlier on, we have got what we call welcome back campaign, whereby we welcome people that have missed a treatment iminyaka or inyanga. Sikwamkela back ngoku. We have got abantu esithi ngo-HIV ambassador abakwamkelayo nabakubonisa into yobana ngoku kuzawuphileka kanjani. Kufuneka wazile into yobana ngoku ubomi abakho ubuyile ngoku, but ngoku nantsi indlela ekufuneka uyihambile. We have got
got abantu esithi ngoo-coach kwii-facilities zethu abaza kukhowutsha ukuqinisekisa into yobana uyafikelela kwesa status sika-U is equal to U. Amaxesha amaninzi ke abantu bayahlala besoyika njengebesitsho into yobana uyoyika uzawushawutwa, uzawungxoliswa because kaloku ubukhe wahlala ixesha elide. Aba bantu ba-concerned ngempilo yakho, abakungxolisi mhlawumbi into yobana hamba phuma, but bayakubuza uba ubuhlelele ntoni. Asisekho apho ke ngoku, sebebambalwa mhlawumbi zisekhona iindawo ezinjalo andazi. Ukuba ngabe uyazazi mntasekhaya uba impilo yakho uyivelusha kangakanani, you go there, you go back to the clinic. Mhlawumbi kuza koyika ukuya kulewa ukuyo, kodwa into endiyikhuthazayo nendiyifunayo abaphulaphuli be-VCR beyenzile kukubuyela back to treatment. Noba yi-10 years, noba yi-2 years, noba yi-2 weeks, but masenze kanje. Kukho le nto ithi ndimisishe nge-2 days ndangxoliswa. Ukuba ngabe uyazazi ekliniki yakho into yobana awuzukwazi ukubuya ngale date unesi athi kufuneka ubuye ngayo, mxelele into yobana sister ndizawube ndingenamali ngelaa xesha. How about ndibuye nge-3 kuba ndizawube ndinemali yegranti, ndizawube ndihlala kude nasekliniki. Zezi zinto sithi ngu-patient centered approach lowo, ukuthetha neclient. Umvile usisilazola esitsho apha into yobana umntu nowadays uyakwazi ukufumana ipasela. Awuvele unikwe ipasela, masiyithathe siyi-owne into yempilo yethu. It shouldn't be irresponsibility kanesi, but own it. Kwazi into yobana uxele enesini into yobana sister ndizawukwazi ukuba lapha ngexesha elithile. Xa kuthiwa izotsala amagazi, yazi into yobana ndizawuza ngexesha elithile. Ukuba ngaba uzukwazi communicate with unesi utsho into yobana ndizawube ndingekho. I-problem or i-challenge esinayo is that abantu bakuthi umntu uyahlala azixelele into yobana ndizawucela wethu kutshomi ndiyamazi uba sitye iipilisi zonke. Asiyikhuthazi loo nto leyo, siyayilwa into ethi abantu mabahambe becela iipilisi ebantwini xa ephelelwe. Xa uphelelwe ziipilisi zakho, bheka ekliniki mntanasekhaya. Xa kuthiwe ubuye ngemini ethile, yenza indlela. Uba awukwazanga ufike uzichaze into yobana nesi bendingakhange ndikwazi. Ndiyayi-understanda ke into yobana ithi hayi mna ndiyoyika ndizawungxoliswa. Kwakungxoliswa mntasekhaya, aba bantu bakufuna uphilile. Buyela etreatmentini. Noba umisishe i-2 days, noba umisishe i-2 years, come back to i-treatment yakho. If i-treatment yam ndiyitya ngo-8 o'clock ngomso, ndilibale ukuyitya ngo-8 o'clock, ndiyitye ngo-8:30, ikhona just 1 second, Pam? Engosichuchu, akukho ngxaki. Okay. As long uba uyikhumbule wayitya. Buyipilisi zakho zitya ngo-8. As long bu-8 lo wasebusuku, i-12 hours le ingekapheli zitye. Kodwa singakhuthazi into yobana ugqabagqabaza. Khasi uzitye iipilisi zakho ngexesha olubekileyo, ngoba kaloku iipilisi zihlala for 24 hours egazini uba uzitya once a day. As long 8 Okay. wasebusuku engekabethi, xa uzikhumbule laqa ipilisi yakho, akho nto irongo. Ndicela guys sibuyeni sizoncokola about this topic, but this time around ndicela sibuye sizophendula imibuzo yabaphulaphuli, because I'm receiving so much voice notes from abaphulaphuli. Clearly there is something and abaphulaphuli bayalufuna olwazi. But for now, enkosi kakhulu ndiyabulela ngexesha lenu. Siyabulela Enkosi, kakhulu msasazi, siyabulela. Nkosi. Thank you so much.